Ech sinn d'May an hannert mär gesitt der mäi VW Käfer. Also et huet am Fong ugefaangen, also ech ka mol, ech géing soen, datt ech schonn ëmmer iergendwéi esou e klengen Hippie war, well och meng Elteren, also zemoos mäi Papp ëmmer al Autoen hat, ëmmer Käferen, also alles wat al war hat mäi Papp iergendwéi an ëmmer vill Wiessel. An jo, ech wousst ëmmer, datt ech iergendwann eng Kéier wéilt entweder VW Käfer hunn oder VW Bus. An wou ech dunn eben al genuch war fir dann och mol de Führerschäin ze maachen an deen dann och bis hat, jo hunn ech mech dann och net ginn an ëmmer mat mengem Papp dann entweder op mobile. De oder an der an der Luxbazar dann eben no alen Autoe gesicht a spezifesch dann eben och VW Käferen. An jo, du ass dann do eben, hu mer dann eben deen heiten eng Kéier fonnt a mir sinn do och virdrun kucke gaange e puer Stéck, wou dann awer, wou ech soe muss, verschiddener war e bëssen ze deier fir dat wat se nach waren, well ech mengen, ech wollt jo schonn domadder fueren an net nach 5 Joer laang restauréiere mussen. An jo, do ware mer deen heiten dann an Däitschland op Tréier kucken an deen hu mer dann och direkt geholl, also direkt ënnerschriwwen, well dat war wierklech dunn den Auto, deen et huet misse sinn, och wéinst der Faarf, dat ass meng absolut Liblingsfaarf an e war och gutt an der Rei an jo, du hu mer deen dann direkt matgeholl. Also wat elo d'Reparaturen ugeet, kann ech kann ech just soen, jo, also et ass schonn e bëssen dru gemeet ginn. Ech mengen, et ass en alen Auto, dee muss och mol gefléckt ginn, dee geet och mol heiansdo net un, muss ee mat der Batterie immens oppassen, déi ëmmer ofhänken, soubal een nëmme eng länger Zäit fiert, zum Beispill de Wanter. An dann muss ech awer soen, datt et halt éischter mäi Papp ass, deen do e klengen Autosgeck ass an deen dann sech do de ganzen Dag an der Scheier mat deem Auto amuséiere kann. An ech ginn dann och mol heiansdo kucken, mee ech muss awer éierlech soen, datt ech elo net dee sinn, deen un den Auto schaffe geet. An jo, mee soss vill dru gemeet ass am Fong nach net ginn, well e war relativ gutt an der Rei. Et ass och déi original Faarf, wou mer kaf hunn. An ech weess just, dass mäi Papp d'Felgen nach déi selwecht Faarf gemeet huet. An jo, esou Klengegkeeten, mee elo näischt Gréisseres, jo. Also wat relativ cool ass u sou alen Autoen, also ech ka elo just vu menger Erfahrung hier schwätzen, mee wat den Ënnerhalt ugeet, dat ass wierklech net deier par rapport zu Autoen, déi een hautdesdaags ebe fiert oder op der Strooss gesäit oder Mäin aneren Auto zum Beispill ass relativ deier am Ënnerhalt, deen heiten an der Assurance an och wat d'Steieren ugeet, kann ee wierklech sech net bekloen. An dann och wat d'Stécker ugeet, et fënnt ee wierklech nach alles, also alles um Internet kann een alles bestellen an och wierklech do bezilt ee sech och elo net, also do gëtt een och net aarm dovunner, soe mer esou. An dat ass wierklech cool, well et mécht dann och Spaass an et ass een och net esou, oh merde, ass scho rëm eppes vreckt um Auto an Jo, voilà. Mee wat een halt e bëssen oppasse muss, géing ech soen, wann een och elo wéilt esou en alen Auto kafen, ass schonn halt, jo, dass een halt scho puer Autoe kucke geet, well et sinn der awer drënner, déi den Auto méi deier verkafe wéi dat, wat de Wäert ass, an zumools och hei a Lëtzebuerg. An dann huet een herno en Auto, deen net ugeet, oder et huet een herno en Auto, wou een nach 10 Joer muss dru schaffen. Also ech mengen, ech iwwerdreiwe elo e bëssen, mee voilà, ech, wann ee lo net, wann ee lo gär een hätt, dee fiert, dann. Puer Stéck kucke goen, Vergläiche vun de Präisser, wat ass de Wäert vum Auto, dat och bëssen nosichen an ech mengen da kann een net vill falsch maachen an jo et mécht Spaass, mécht Spaass an ech fannen et ass eng Erfahrung wäert. Jo also wat mer halt esou gutt gefält um Auto, dat ass einfach, ech weess net, wann een halt al Autoe gär huet an ee schonn eng Kéier an engem alen Auto sutz, ass éischtens emol de Geroch vun engem alen Auto, dat ass onverkennbar an et ass einfach e schéint Gefill sech an den Auto ze sëtzen an da geet deen ale Motor un an et ass einfach e ganz anert Fuergefill an et ass ee vill manner gestresst, hunn ech d'Gefill. Ok, déi aner Leit si vu mär gestresst, well ech am Verkéier hënneren, mee dat ass dann eben hire Problem, dann iwwerhuelen se oder net an jo, et ass einfach sou, ech weess net, et ass sou einfach dann. Déi Fräiheet, dat Fräiheetsgefill einfach, vläit well et och e VW Käfer ass, da soe mer nach esou e bëssen dat Hippie-Déngen, datt ee sech dann direkt e bëssen an eng aner Zäit versetzt fillt a vläit sinn ech och do e bësse romantesch, mee jo, dat ass einfach dat, wat mer dodrunner esou gutt gefält an datt een och deelweis och ëmmer an d'Gespréich mat de Leit da kënnt an d'Leit sech dofir interesséieren an jo, een einfach sech do e bëssen ausloosse kann an jo.